Y siguiendo obviamente la tendencia marcada en esta temporada, tenemos esta blusa súper bella, de un hombro que la hace aún más elegante, y la manga, ¿ok? Que sí tiene manga, ¿ok? Está bullonada, y viene 3/4. Aquí es corte peplum y trae cinta del mismo tipo de la tela para ajustárnosla. Me la sigo combinando con mis leggings de vinipiel para crear este look completamente de otoño-invierno. Así queda. La tela de la blusa es spandex completamente y es solo de meter. Vean qué increíble está este look.